A tuamtuam om ci mai ni, mate, Mangte na hi le bel papaya ci, Kawlte na timbodi ci, mate, ina ko bang hi le singtang mai ci. Bangbang ina nunun i ci a, bangbang i ci zong ina, hi pen tuni hi a thu gen ni, mate, hi singtang mai thu gen ni, singtang mai i cih ciang pen hi a sunga hi na, tuni i gen nop pen hi a tang, mate, a tang maw, hi a tang i thu gen ni. Ina ei en pen ahi le a singtang mai kine ziauziau mate. Singtang mai i a hoihna ahi a le bel i theihsa hi mate, i theihsa hi na tuni ken tua pen hong gen nawn kei ni la, tuni kei kong gen nop ahi le hi a tang mate, hi a tang i thu tuni gen ding hi hang. Ina en pen i theih loh mana i paih pen tua pen poi lo, tun thei ta i hih manina tua kipan ina hi singtang mai mate a minte i lei tak ciang ina maw, hi a tangte pen maw i paih het loh ding cih maw, tua tuni na a thak ina khat vei kigen nuam hang ei. Ok, tua i le gen pah ni. Hi i a hoihna pen ka sim uh ciang a pen tampi tak om e. Tampi tak om ina ahi zong ina tuni na a hoihna pen ken nam li maw, nam li kigen pak ni. Nunun ci ung ci. Ok, nunun thu gen ni maw. Ok, tua hi a le pen nambat khatna a pen hi singtang mai mate, hi singtang mai a tang, nunun i a tang pen banga hoih hiam cih le, i kal a ding hoih maw. I kal pen mate hi bang hang sia thei hiam cih le kal siatna zong tampi tak om ahi ve. Gentehna na i theih khak het lo a i kal a sia pen bang hiam cih le nung lama kisil tawh kisai kong gen a veka a ngaite i om a le tua ten thei ding mate. I kal pen pawlkhatte na i kisil ciang a zaw deuh na nai 3 le nai 5 kikal maw. I kal i nasep hun sung zaw deuh i kisil kawm ina, i zun i thak a le pen i kal pen a luluat na thanem ci maw kei. Tua pen i theih khak lo a i kal i siatsakna nambat khat. A nihna bang zu za, zu ahi zong ina kham theih tuamtuam i zatna in zong i kal siasak maw. A thumna pen bang hiam cih le hi chemical zatui tuamtuam. Ka dekbulna ei paracetamol, oh, tua khit ciang bang Tylenol, ibuprofen, a tuamtuam zatui i nek ziauziau nate zong i kal siasak e, i kal thanemsak ci ni. Tua dan ina i kal tua a hang tuamtuamte hang, bang a dena zu cih khawng ne le hang bel i kal sia ding cih pen thanem ding cih en thei khin. A hang dena ka gen i theih khak lo a i bawl ziauziau mate i kisil kawma zun tha ziau ina i hih nan i kal siasak ahih leh tuni na hi, i tu i tate kiang i gengen ding thu, Jesu hong itna thu i a zomah mate, i ngeina, i Zomi ngeinate i gen ding hi a, tua banah a zomah i gen ding bang hiam cih leh, oh, ka ta, a neu a kipan a cina bawlsak ding, na kisil laitak na zun thak ken maw ci ding na, kisil ma zun thak pen a cina bawlsak ding e. Tua ciang kisil kawma zun thak pen hong om nawn lo ding. Aina tua pen a neu a kipan a zongsangsak ding. Ei mahmah zong i zongsang nai kei le tuni ko gen a kipan hih ding na. I gen nopna ina, tua i zun thak kawma mate, i kisil kawma i zun thak ziauna pen baih mahmah, pawlkhatte bang nopsa heuheu thei. Ai hang tua pen i kal a ding hoih het lo. Tua khit tak ciang ina bang hiam cih leh, gentehna na sikhum zunkhum nei khat ina a kisil laitak ina, a kisil kawm ina, ai kei le a man kuana zun na tha ci ni. Hang tua a zun teng pen tui tawh buak siang lo. Liamma nei khat va pai khat in tua va tuan khat le zong tua a natna pen a liamma a kilawh baih mahmah hi ve. Tua hi ciang kisil kawma zun thak limlim pen hoih ngiatngiat lo. Aina tua hi ciang ina hi pen i tu i tate gen ding, ei mahmah zong kisil kawma mate zun tha vet lo ding. Tua gen nuam hang. Ok, tua hi leh gen kik ni mate. Hih i kal a hang tuamtuam tawh kisil kawma zun thakna hang ahi zongin ci ni, zatui tuamtuam zu le zate a hang ahi zongin mate, i maw i natna tampi bel maw i lungsim ngaihsutna tawh zong kisai ci zen ei siavuanten maw, hih ko hih ka tin dan kahna a maw, hih cancer natna, lungtang natna ci ko zong i ngaihsutna i lungsim gim lua, banya banya hi le zong natna a piang thei ci ni hang, tuate bel gen nawn dah ni. Tua ka gen ciang pawlkhatte na bang hang ngaihsutna tawh kal khawng na, lungtang khawng na ding, gilpi khawng na ding ci thei. Bang hang ci le guh le tang pai le sisan na khem a kizom ahi ve maw. Tua hi ciang a thupi mahmah, a veka pen a thupi e maw. Ok, zom kik ni. Tua hi ciang ina i kal hih nunun tang mate, a hang tuamtuam tawh na kal a siat a mate, tha a nem a le a bawk a le mate, kalza a nen ahih phial a le zong hih tua i gen hih singtang mai tang nunun tang pen maw, koi dan ina ne ding na hiam cih leh, tang sagih maw, ni khat a tang sagih pen haizan ding. Nang na ut a le tui tawh meh ding, na ut a le nang thuthu. Tang 7 a hai zahna na sungah a tum ding thupi photphot maw. Tua danin ah kha bangzah na ne ding na hiam cih leh kha nih sung mate ni khat in ah tua danin ah na ne den lecin pen na kal pen gentehna in ah a siatna pen nambat 3 bang ahih leh pen ong kiam ding hi ci a maw, amaute in ah hiah ka sinna baw gen maw. Ok, tua hi leh kal a dingah pen bang hoih mahmah, nunun tang, singtang maitang hoih mahmah maw, ne ding. Hih pen a min ahi zongin ah hiah a tang la ding ah kei ding hi ziau. Bangmah gawi vui kul lo nang hai zan ding maw. A nihna bang a ding aw hiam cih leh i sin maw. I sin zong pen i pumpi ah pen a thupi mahmah ahi ve. Bang hang cih leh i pumpi ah a seih a tauh cih tak ciangah pen mate hih natna ong pia thei khempeuh pen mate, bang a, a man ah na lakkhiatsak maw, na lakkhiatsak. Tua khit tak ciangin ah na hem ci ding maw, ahih kei leh na khaihkhia ci ding maw. Tua dan ah i sin i nasep pen hoih in thupi mahmah. Tua ciang i sin ong thanem zenzen a leh pen bel i pumpi ah pen natnate mate hih Kawlte pau kawm leng natashi yoga cihte pen e maw, ong lut ding hi zen e maw. Bang hang cih leh i sin in ah natna dingte pen dal zo nawn lo e, a dal ding zah dal zo nawn lo hi ciangah maw. Tua hi tak ciang tua hi leh i sin keu cih khawng mate, tua khit ciangah sin bawk in ah mate ci khawng eng, khek khawng bawk ci dan mate a om a leh na na sin vo, tuate a ding na lettui a ngom ding. Ken pen lawlaw se pen lai tawh ka sin hi na, Pasian thupha tawh ka kal la hoih, ka sin la hoih, ahih tak ciangah hih pen kei tungah kilang hi cih bel ong gen thei lian keng maw. In ahi zongin ah hih pen la tam man lua hi lo mate, mun khempeuh ah kimu thei ahih manin ah ka mipihte a ding ah deihsak ka hih tak ciangin ah hong gen hi ing maw. Tua ahih manin ah no a na takpi na om uh a leh maw, na na sin vo cih maw. Tua ciang na na sin un la, kha nih khit ciang kei zong hehpihna tawh ong zasak kik vo cih maw. Tua zong hong thum nuam ing. Ok, tua leh sin tawh buaina khat peuhpeuh nei, sin keu sin bawk ahi zongin ah tuate a dingin ah koi danin ah ne ding hiam cih leh hih singtang maitang maw. Hih leuleu ciangah pen tang nga maw, a tang hih a tangte maw. Nen vo, hih tang nga pen, hih tang nga pen. Hih tang nga pen koi ci nek ding na hiam cih leh gawi zat ding. Nang koi dan a nang blender nei maw, ahih kei leh na neih kei leh zong zasan sukna khawng ah zong kisu thei lua maw. In ah tua gawi zat ding in ah tampaya tui maw, tampaya tui tawh, tampaya sikeu khat maw, tampaya tui sikeu khat tawh tua tang nga na gawi pen ni khat in ah nih vei ne ding hi teh ci maw. Ni khat a nih vei, nih vei cih ciang ei bel a tamzaw na i nek ciang an nek khit ta hi ven maw. Tua ciang zingsang khat vei, nitak khat vei suak ve. Hih hi leh bel maw, kha khat phak ciang ong kithei ding hi ci. Sin tawh buaina nei a na hi a leh pen tua dan in ah ni khat a maw, tang nga gawi zan ding, tua na gawi zan pen tampaya tui sikeu khat tawh hel ding in ah ni khat nih vei ne ding, tua pen kha khat khit tak ciang in ah a result pen mu ding hi teh ci maw. Tua ahih manin ah zato khawng zong mate i pai zo lo, pai zo lo, ahih kei a leh mate lametna bei i om a leh hih singtang maitang pen sin tawh buaina neite ni khat a maw, tang nga pen gawi zan ding in ah tampaya tui tawh hel in la ni khat nih vei na ne in, tua leh kha khat ciang kilang ding hi ci maw. Tua pen na na sin vo maw. Ok, a thumna a pen bang hiam cih leh gilpi tawh kisai maw. In ah nunglam in zong gilpi tawh kisai, gilpi natna tawh kisai pen gen khin ka hi ve. Ei Zomite a tamzaw pen gilpi hat lo, gilpi natna kinei maw. Tua pen a hang zong ong gen khin ing mate. I neu lai in ah i theih loh man nambat khat le i neih loh man nambat nih hangin ah naungek suak tungtung tui kipia, cikhum tui kipia, bawngnawi kipia ziau, an kimuam, vaimim tui, buhcim tui kipia ziau. Tuate hangin ah i kalte, i sungate mate, i kalizate, koi ci gen dei a, tua i gilpite pen mate a thanemsa a kikhangkhang, kikhangkhang ahi ve. In ah tua ka gen ciang nupi pawlkhat ten ah ka laisai, pawlkhat ten bangmah kici kei ci kha thei ding. Ahi hang tua bangmah kici kei a ci khate pen bel kum 50, kum 60 ong phak ciang, ahih kei leh kum 40 khawng ciang pen pawlkhat pen mate gilpi na maw, pawlkhatte gilpi dam lo ahi zenzen a, a gil lian na lo in ah letkhana a tuam a kilak thei ve, gilpi na ahi zenzen hang. A gil lian na lo a mate tuate gel leng sau lo ding. Hi na ci mai ni, a dam lo a kikhangkhia e maw. Gilpi cancer i ngah pah lo hangin ah, bang a i gil nop lo ci ni a tuamtuam kingah e. In tua ahih manin ah hih i gilpi i cih pen mate, tua i neu lai panin zong i gilpi hat loh nadingin ah ong kipan a, tua bek tham lo in ah Ei in ah pen bang hiam cih leh zingsang breakfast mate kial lak pen kinei ngei khol lo. Pawlkhatte hi leh pen zan na sem ahih ciangah zingsang ciangah pen a breakfast nek hun cih khawng om lo. Pawlkhatte la nasep nei lo ahih ciangah ihmu mu in ah breakfast ne lo. Ahih kei leh pawlkhatte nek ding nei lo zong hi mai thei. Pawlkhatte duh lo cih ziau tawh ne lo. Breakfast kial lak i nek loh detna in ah gilpi natna mate kinga a baih. Tua khit tak ciangin a nihna, a thumna bang hiam cih leh, a masa pen bel tua i neu lai ci ni, a nihna pen tua. A thumna pen bang hiam cih leh, ei en pen mate, meh lim ei i cih tak ciangah pen i duh ciang, i duhte ciangah pen gilpi le sakhau ci-in ah, mi inn khawng ah i pai ciang zong ko an ne khin ci ta leh, inntekten ne ve vua ciang deihsak ciangah, inntekte a nana tawh pawlkhat in ne leuleu. Pawlkhat in ah duh veve ciang ne veve. Tua dan ah an ne khin tuni ai ding ne khin hi napi hangin ah i nek kikkik, i nek kikkik na, i duhte ciang ne kikkik, i duh lohte ciang ne lo. Tua dan ah i om vatvat zelna in zong bang natna hong piang, gilpi natna hong piang mate. In ah tua dan in ah a hang tuamtuam in ah gilpi natna ci ni, i gilpi natna zong a hang tuamtuam om maw. In ah lungkham lo le zong gilpi natna kingah ci ven dah um uh hia. Hibang um gai lele bang ci i pumpi khempeuh a kizom hi maw. Tua ciang tua dan in ah gil sung tawh buaina a neite a dingin ah zong hi hoih mahmah maw. Bang hang cih leh i gilpi cih pen maw, natna a kingah baih, natna tampi a kikholhna mun ahi ve. I nek, i kam pan i thun khempeuh i sungah a lut ahi ve, i gil sungah maw. A lut hi in ah tua panin ah a hoihte koi a kipuak ding, koi a kipuak ding cih pen i kal in ama na sepsem ei, i sin in ama na sepsem ei, i lungtang in ah koi mun ah om ding ci mate, hormone dat hi ci ziahziah, hi ci ziahziah, amau na sep ding teng a sem ziahziah ahi ve. Tua hi in ah i gil sungah pen mate, a kisam lo, a seih a tauh pen mate, i hen loh ding, i thunthun loh ding kisam e. Tua ciang tuate zong pen mate, i gil sungah tun ciang sin in ama nasep teng sem, kal in sem, a hoih lo teng khaihkhiatsak, zun a paisak, pawlkhatte hua lam a paikhiasak ci ni. Tua ciang tua a nasemte zong a cidam kul e maw. In tua ahih manin ah a dik a i theih dingah pen gil sung natna le natna tamzaw pen ei hang hi e guai. Maw, a dang natna tuamtuamte bel khuahun hang khawngah ong pai hi thei e. In ah i gil sungah natna tamzaw pen eima hang ahi ve, i nek hang ahi ve, i thun hang hi zen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nek le dawn, kei ka cidamna bang ciang hi a mate, ka pumpi in ah hih ka nekte deih ei, deih kei ei cih pen i tel mahmah kul hi ei. A taktak siavuante sang i natna pen a tel zaw ei hi ve. Maw. Tua i natna i genna dungzui a siavuante a ong kem uh hi masa in ah, amau a muh lohte pen tua panin ah mate, CT scan khawng kibawl in a kimu pan a dik a pen ei ahi ve. Mawte ei hang ahih manin ah tuni-in ah a beisa in ah bangbang ne thun hi kha mah ni maw. Tuni-in ah tua dan natnate om a le pen hiah tembaw ti tang ne ding ci maw kei guai mate, nunun tang, singtang maitang pen tua gil sungah mate a hoih lo natna hong pia thei, bang a lungno hut, hut hoih lo khawng zong mate a zan nading, a paikhiat nading in ah hih singtang maitang pen bang cih leuleu ding hiam cih leh tua na leuleu gil sunga ding a pen bel za a phokeu ding ci hi a tang pen maw. Phokeu ding ci masa maw, nambat khat phokeu ding. Tua khit tak ciangin ah gawivui ding ci a nihna maw. Ciang a thumna ah tua na gawivui pen maw, hih gilpi sunga ding a pen ah, tua na vuisak hi ciang tua a vui sikeu khat pen ci tui tawh phiaw ding maw, tui tawh phiaw ding maw, tui tawh phiaw ding in ah sosak ding. Tua ong so khit tak ciangah votsak kik leuleu ding ah, tua a vot khit tak ciangah khuaizu tawh hel ding ci maw. Khuaizu tawh hel ding in ah ni khat in ah thum vei ta ne ding hi teh ci maw. Tua hi leh pen hih pen zong ama a phi pen hih maw, kha nih khit ciang hong kilang ding hi ci. Tua hi leh Runman Thua kiangah gilpi za khawng mate, leinuam napi in ah na omna vua a kingah lote khawng ci ni maw. Tuate a dingah pen hih bang pen na bawl pah leuteh tuni a dingin ah chitchin a maw, na bawl pah leuteh hoih ding hi ci. Tua tuni in ah gen nuam hang maw. In Ok. Tua ahih manin ah ka hun lem ciang koizah koizah ci zong a lai tawh hong at lai ning ei maw. Hong at lai ning in ah. Ok, tua hi leh a lina ah pen bang hoih lai hi zen hiam cih leh hih pen nau deihte a ding ci maw. Nau la nuamte a dingin ah zong pen hih singtang mai mate i a tang pen hoih mahmah ci. Maw, tuate a dingin ah bel amau nisim a nek kul pian ding maw, nisim a nek kul pian dingin ah Gentehna in ah hih ta uh cuai nading, pawlkhatte pen a nau lunghat lo maw, a nau lunghat lo hi ciangin ah hih pen numei pasal i nek theih ci maw. Numei pasal nek theih hi in ah, good news mahmah suak ve maw, nau deihte a dingin ah. Ahi zongin ah naupai khinsa mate, naupai nupite in ah hi le bel, hih a tang bek, a tang ahi lo a mate, hih nunun, singtang mai mate, timbaw ti pen nek loh hoih zaw ci maw. In ah hih amah pen khauh mahmah cihna hi ve, nau khong zong kia thei maw, nau khong piat thei. In ah tua ciangin a senga zong ne lo ding hi mai cih khat tua gen nuam hang e. In ah a dihka bel mi kim a dingin ah a kisam pen bang hiam cih leh khat pan thum dong maw. Kisam, i kal a cidam ding kisam, i sin a cidam ding kisam, mate i gilpi a cidam ding kisam maw. Tua hi manin ah dena kong gente na zui un la, mate hoih na sak uh a le na mel theihte na hilh vo. Tulaitak bang sin tawh buaina a nei khawng i om khak a le hih pen thupi mahmah, leptuih na sil le uh cin Pasian in pen maw, mihingte i cidam nadinga pen mehte, mehgahte hong piak ahi ve mate. Tua hi manin ah hihte tungtawn a zong damna om takpi ding hi cih zong lamen hang maw. In ah, okay. Tua hi in ah tun hi maw, tun hi i ong ti pen, ken kong gensa mate hi ong yi, ong tui pen, pumpi cidam nading a la tha omsak mahmah maw, gil sung cidam nadingin zong hoih mahmah hi. Tuni pen Ruth Mang Thuan in ah a products te ong cawngia lo, hong zuak lo. Mun khempeuh ah a kingah theih ding, leitung kiu li a kingah theih ding, cidam nading a a hoih mate. Hia, singtang maitang ong gen ka hih manin ah maw, tua a kisamte na na hawm un, na na share un ci. Tua ong gen nuam i ngei leh. Okay, tuni sun hun a a zangte sun pha maw, Topa Pasian in ah i omna ciat ah hong cing hong kem ta hen. Zan hun a a zangte zong Pasian in ah sun tawntung a gimna tawlna khempeuh tawldamna hong pia hen la mate, muh ngei nai lo a zingsang khuavak phate musak ngiat hen ci gen nuam hang e. Okay, comment sim ni maw, Khawm Vung hai ci, MD Lian Sen, hoih semsem te siamah ci, lungdam lua. No tuang ci nai ciang maw, kei ka lungkim in ah hoih semsem suak ve maw, in ah lungdam e. Muan No ci, Nian Thul Cing, Nunun ci ung ci, hi ven Nunun ci mate. Okay, tua hi in ah.